Loh, apa beli maan mai mulih to? Inggih, inggih, sampun, sampun. Teng nu situasi umah cara jani. Inggih, Bang, ya. Aksama puniki kawéntenan ring. Pidan mai masih kéné, bedik angkin nu. Kéwala, oh, ada peningkatan bedik. Tapi yo. Pidan angkul-angkul yo, kan mukir. Mangkin? Kan ke jalan yo mukir. Nyaman, nyaman tawang kéto abang prada jalan, prada benyah, teman. Kang Hyang, titiang sesidam-sidam, titiang puniki. Lu, kéné situasi, pidan masih bedik, jadi gila bedik, tau. Sing berubah-berubah, nih. Kéné saré teman. Apa punapi? Beli menyamakan sing buin nang ngejak nyoman sing telur. Waduh. Beli sugih ngelah nyama Nyoman Karang Lacur. Nah, ini sing iki. Mekelé sugih ngelah nyama lacur. Lek ati. Ada ngelah rasa lek ning endang. Mungguh mani di beritaé. Tapi nih, kok. Saudara Jero Gedé Basur yang bernama Nyoman Karang miskin tak tertolong lek ati. Yén biasané nak maan rumah bedah nih, rumah bedah nih. Bedah, eh? Rumahné bocor. Aduh. Sing kéné, sing kéto. Beli mai nak mula ngaba lega, nyen, Man. Umah pamidih. Umah? Wah, cocok nih, kok. Sampun, sampun, kadi punika. Ah, cocok nih. Ampun biasa. Umah buwung kéné, kembang ini umah buwung kéné. Umah besik, sing misi kayu, sing misi umah besik. Umah buwung besik. Umah, Pak. Umah apa itu? Umah tabuan. Umah tabuan. Sekarang nak mau umah. Umah. Sing nyak nyoman. Pertanyaan sing nyak ngerawat. Sing nyak. Walau kéné nyen, Man. Sapunapi, sapunapi. Sapu tekan beli mai sing yo ada lénan kuwi. Inggih. Gedé Basur lagas cak. Ah, itu kali Gedé Basur yang ngundang ke tujuan orang. Tujuan. Inggih, sapunapi minab wénten. Ada né panak beli, I Wayan Tikaro Nyoman kadén suba tau. Inggih. Pun patrika titiang. Jani suba mumpung truna. Inggih. Yan buat sugih yo kan sing menyandang Nyoman tutuh dan beli pun nak beli mula melah sentana kota kenan. Mekayun Jero Gedé kadi mangké. Beli ngidih olas ke Nyoman, Man. Nggih. Cek beli ngidih urip, ngidih angkihan ke Nyoman. Dados kemem manah titiang puniki. Napi sané buat sing ngrauh kadi mangké. Dadi kéto masa sing ngerti moto bangklet moto kan harus sing ngerti. Ini, Man. Beli ngelah panak yo I Wayan Tikaro satmaka Nyoman masih kan kéto. Inggih, betul. Duitné lelingsir nguni. Nah, yén raos baos keputusan yakti tunggal. Nah, inggih. Né jani panak beli Wayan Tikaro sukserah. Yén Nyoman, né sukasti beli bangang mantuk. Aduh, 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 yén kéto kebocolan satuan beli. Kéngkén asané, kéngkén asané, Paman. Yén Inggih cening sukasti. Sampun beli dua kegesona. Punika sangka kelangkung. Mangkin, mangkin, mangkin. Kadi atur titiang wau kemeng megrah. Napi malih Beli Gedé pacang ngarang pianak titiang sepuh. Yén kadi asapunika, nénten kapatutné titiang sané mutusang. Mun patut sané mutusang? Sané mangkin sukasti yotakena. Mangkin titiang pacang uningayang jagi getep titiang. Nah, iya, nah, iya, kan mula sing ngidang kéwala Nyoman dadi nak tua ngidang songkok-songkok kan. Orang semangat, ayo punya salah ada nang awak daripada sing ada nganteng tuh. Niki mangkin, mangkin, Put. Nembé, gedé rauh. Nah, nah, nah. Melinggih, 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 Put. Titiang jagi mokas, ya, melinggih. Oh, nyok, enten, iya, Nyoman dari, melinggih, melinggih. Terus, semua gitu. Iya, iya, iya. Wah. Iya, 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 kok. Iya, iya, nah, oleh dunia tahu, tapi dia berdebat. Aduh, perjalanan jauh nih, lah, dia bohong nih. Mungkin, bener. Dia pacang mempohilang kita sareng ring sepuas. Ledang tumaksama puniki wénten ring kono. Nah, kenapa bisa? Ledang. Iya, pokoknya nak sama beli. Ledang. Teman. Aduh. Rasa ada yang bunyi. Iya, Nyoman. Ais. Ya, manis sih kenyamanan. Aduh, ini nambah, Man. Nyoman. Bener ya, nambah cara Bali kan mula kita Nyoman, misi sambungan ben bedek sing misi. Bener Nyoman, Nyoman tutup kan itu misi Nyomannya, Nyoman anu gitu sing misi. Oh, Nyoman mantap. Atrok jo ada dia. Aduh, atrok. Ada dia Nyoman, ganti ada anu mana, Man? Sira adané? Aduh, di Banjar Santon, aduh, sing nu aku nyoba gitu sih, aduh. Tapi bébék kan di Meri ya kan. Oh, di Jong wénten bébék ada Meri. Oh, aduh, aduh, ya. Ada wénten. Aduh. Tapi di kok? Di sini dijual bébék Meri gitu. Ada tuh Meri ada di kok. Si Meri. Ada. Oh, Meri, Meri, Meri. Apa nama? Itu iya. Sama. Nah. Ih. Apa itu? Apa? Tapi ini. Oh, ya dah. Minum, minum, minum. Ada. Minum. Lu nganggo ketel. Oh, ketel ada lagi. Ada udah cara bodong aja cara ketel. Minum, minum, minum. Yuk. Nah, sana lacur nih. Itu. Ketel ini buyung. Kosong sing siapa? Ini ketel misi namanya. Iya, sing lah, Bang. Ngapa ini? Toya. Anggo sing jero gede basur, toya. Kopi nama. Kopi napi? Kopi sing magula, kopi pahit, Man. Iya, nak niki nak akéh wénten gula, tak dos demen lagi gula. Aduh, lu mesti ngerti ini, bener lacur. Kopi pahit, sawiréh kenyang Nyoman, apa manis, Man. Iya, baper, iya, baper, iya, baper. Yang bener baper, nak biasa yang Iya, Nyoman, mara rayu-rayu, jak jer, mara lagi jak mau bunga, jak Nyomané. Kopi pahit, yo kopi nyeledek, kenyem Nyoman, wih, manis kenyem Nyoman itu. Kopinya? Tetep pahit. Aduh. Tapi iki tentang nggih. Sing kanggo kelas jero gede basur minimal kopi lah. Oh, kopi. Ah, jamin susu, mending kopi susu. Kopi susu udah dalam sini. Baru lagi gula. Sing gula. Ih, minum, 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 niki jajo, minta. Dia pekerong cicingnya di pencingnya, ademnya ada tegok, ya, toman. Nyén toman, nyén toman. Iya. Toman, ya, oh, iya. Dados kantun akéh puniki. Ada nak lanang kocok. Sian lanang kocok. Oh, itu. Sing tawang nih. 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 Nih Jero Gedé Beser. Jero Gedé terkenal. Jero Gedé Basir. Masak nih, Bang. Masuk. Ini, Mas. Jero Gedé. Melahan Basir Beser. Sing nawang. Sing nawang. Sing nawang. Sing tawang nih, ya. Ini ada. Iya. Kenalan dulu. Kenalan dulu. Jero Gedé Basur, daé maca koran. Nonton televisi, daé. Daé nonton TV. Di pondok itu ada koran. Aduh, lu melacur. Dah, ini kéné. Orang terkaya ketiga di bawah Mark Zuckerberg, pendiri Facebook, Jero Gedé Basur. Orang kaya dan ketiga di dunia. Ketiga. Ketiga. Mangkin, mangkin, cek kamu makan titiang niki. Ngiring cek melilit cara kami. Nanti, nanti. Deh, belum ya, kan? Mereka, mereka, cek. Oh, ada Jero Gedé Basur. Lain di foto. Segera pupuk. Neng yang ngapa tukang segera. Sing bana orang ané kekayaan tertinggi gitu. Oh, di Segerang. Oh, di Segerang, Segerang. Namanya bener Segerang. Kadén sing nama. Bener. Aduh. Awak ketitiang puniki, wau, Jero Gedé sampun ngrauh ngriyin puniki, sampun munggah sampun. Syukur. Nyoman lituni, nyong ini. Manis deh. Iya. Dodo manis. Pedes sih bawa hancur. Gaénan kopi jak duoné, Mas. Gaénan kopi jak duoné, gin siang. Gin, cara Jero Gedé Basur. Kondén prakat satua, beteka kopi wéda. Yan banyak melacur, gin memang lelek-lelekan. Gila, Bang. Apa? Uyung hai. Kadén basai beli oleh cai. Semu semita angon duwé. Tau kena lakar pemerih, lakar pemomai. Sing ada payung itu sebenarnya. Tutur kelek-kelek itu pembangkang mah tutur kalau gitu. Makin, makin dumun, makin, makin dumun. Néné, néné, néné. Ati ini ketekan, ati makin kencang nih. Cek nadak saro masih mati ini nekang. Madé tanu juga ngucap. Beli teka mapanite. Belajar ke tekan beli uli jumah. Beli jauh dari ke jumah. Ada nama ya, mai beli. Mula ngelah, ya dia akal melali, ngelali dia beli uli jumah. Ini membuat ini wénten pengarasa. Sapunapi? Nah, kéné to beli. Tapengan jani sing pang liu tiang ngidang nyata. Beli kadén nawang. Jumah ada ya I Wayan Tirta. Jani pangidih tiang kapining beli, I Wayan Tirta beli nyén ngangon pianak. Panaké dini lantas, ya I Luh Sukasti, jumah lakar ajak. Pamekas belog ya I Tirta, beli Nyoman kaserah ajak. Duang ya I Sukasti, ya ajak, ajak beli. Ya udah iki. Yén cara moto tajen, nah sing kéto beli. Dot yang ajak beli pang sing mamusuh, pang sing maruang. Lan bareng mawarang. Tuén lantas kal ngedoh né madan patuh né né deh tiang kan beli. Awi, kemudian kena main mematik. Mematik ngapa bungut kan? Ona aja makna tadi kopek keduri tadi. Ini kok main segini apa nih? Udah jadi. Mematik ngapa bungut kan kalau nguku. Wow. Mula awak. Sertifikat carik tegak. Kita nak bakal memati tengah bebungut jen mai. Mas batangan kita nak. Kalau ini itu diciptakan sama. Apa, bodoh, apa, bodoh, apa, apa? Kebutuhan. Geng. Hah? Geng. Ya, dia ini lain, ya. Kebutuhan dan yang mutlak. Kebutuhan. Itu sih kebutuhan itu pacet lah. Jelema lacur. Sing ada apa? Kebutuhan. Nah, apa dia kata beli? Bojo tawang di pondok sing ada apa. Yén dadi idih kéngkén I Sukasti, bareng kal ajak lacur di pondok. Padahal ajak lacur. Jangan jadi ngajak lacur di. Ini nyentuh mati, ampura. Ini maksud. Bener. Nah, kadi bebaos sareng kalih. Kuyati ngarsang pianak titiang. Adi masih gitu medot I Sukasti. Kadi aduh titiang wau tan turun titiang balang pengrawat kadi mangkin. Memang. Pasti. Kita kan bener. Awak wis masuk. Dadi astun sing ada apa di kono. Bang Ibuan yang nawang nyak dadi benar apa. Sukasti ada. Nepuk nak luh kan stroke. Orang mau sedih. Aduh, nih gini, nih gini. Pang sing magelo pangraos lantas. Buka pangraos Jero Gedé Basur gitu masih bapak sedih. Mula mabuat. Okan dané belin ni déwané okan. Anak bapané Madé ngarsang buka i déwa. Kéwala bapa sing bisa matur. Déwa mangké. Awak pesan. Ade sing tujuh. Déwa raos titiang. Titiang ten pun titiang arep niki. Ya titiang namping pianak puniki. Sengka minakipun ngersayo. Titiang. Tiang nak meled sugih. Sing ada orang meled lacur. Aduh, lacur mulih bawa. Sukasti. Sukasti. Popoyolan nih jadi wah. Ngebawa sampai lagi deh wah. Beli nanti Wayan di Garon nyakin. Né pinaka penglamar. Né pinaka, tapi, tapi, né pinaka, kéné, kéné. Aduh. Kéngkén serang kemud, kemud. Tadi apa boyong ini kok boleh? Tadi satua kenapa nak sertifikat batu? Lacur ya pejalan, beli pejalan, cai. Awak harus panak. Nah. Ajak mai beli titiang. Kok pindah? Lo kengken kok pindah seneng ini? Titiang cuma dua makuga. Aduh. Alih, alih beli tiang, ajak mai. Udah cuma. Riki sareng titiang. Ternyata sertifikat sing sanget mati tuh. Iya. Mulih aba emas batang né, mulih aba. Wah, cicing Nyai Wayan Sukasti. Pokoknya gedé niki, cicing saja beli situ. Tingkah umum né bani ngomong kéto. Buka nurunin macan medem, buka Nyai. Wih, sombong Nyai né. Lah, emas-emas né, apa main sing masih Nyai orangnya. Kekas, udah, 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 berikan, udah, berikan, ya. Nih. Wah. Ayam bakar, ayam bakar. Isen kain dengan unta. Baju né mau kutang, baju né. Wah, kapan kurang kayak gini? Hah! Kamu ini berempat sekongkol ya? Sekongkol. Angkal tresna to dadi sing ben pesugihan no. Yén sing mulian kapitresnan to dasar doang jero. Nah, Bang Gesto sang baju. Sing gila, sing gila baju. Ongkep. Ada cek wanen kulon sih. Sukasti anaké buka Nyai. Wih. Mirip ngisén taén ning orta nyén, dana ki, mun kali masuk. Sing taén ning orta, Nyai. Kelotang ngelarang aji pengliakan ana lo anestin rakyat. Uling jumah bena ngidang aé pol mepait bani nawang. Boh, penestian, posisian. Lu mau kalah gitu. Bani, bani. Sampai jauh. Sing ngidang, kéné cara lain awak. Hah? Yén mau kalah, mau kebelet, mau kebelet. Dadi bang basah bedeh, talih terus. Kekenangan ini milu jadi kengesen sih. Bang Paen. Sekolah panah terus gila mriki. Beli yo, beli, beli, beli. Né panak koné, tresna kapining pianak beli jumah. Yo, mati tirta pang mai gitu. Mati tirta. Saja, saja. Pianak. Cuk. Iki. Nawa kebiasaan jero gedé. Pendidikan orang nawa pasang panes. Puniki titiang ten purun, puniki sampun ingkang jatuh karma punika. Nggih, payah ampun niki. Titiang jadi mau pidato puniki sareng aden titiang. Ya, alih masih pianak Bang Adung ya, Bang. Pidato jadi. Ya, semuanya Adung. Aduh, alah. Woi. Kene, kene. petindak. Ini cocok, ya. Cinta itulah dukun petindak. Bener. Nyiriang tengah jero gedé basur. Yo maro busan, tolih mas-masan, tolak aja nih, delengan belum tentu. Bener. Iki wau becik. Kemo jeneng ngantosang bapa. Bapa bakal berangkatang wicara jani. Do jeneng Sumandang Sari. Dadabang malu dadabang. Ngiring, Pak. Nah, ya, sudah gitu. Ah, kéngkén ya maksudné seperti itu. Abang mas-masan sing nyak, abang kesugihan sing nyak. Nah, lacur pilih. Duh, kéngkén kadén jadi. Ini pun api yang makin-makin iki. Oji Sumandang Sari. Wane ki gedé basur kelokrahan larang aku nang delokan esti onderan jeno. Dok jadi banjaran santun ngadep kanti pengliakan. Mangkin jadi atap sisian-sisian bapa makejang. Sisian-sisian kali gedé sami sing kénten. Bener. Ajak nunas kanugrahan ditu di kayangan dalem. Oh, kénten. Bener. Kénten, turun, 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 turun. Ada, ada. Loh, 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 sisian kali gedé basur, mai, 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 suang iban nyai jauhnya, loh. Itu suka tuh. Wah, sisian pura sama kuingan iki. Loh, kena mangke aku kemari kanang kayangan dalem. Wah, dia apa buangan iku sida cacina ora kena lawan curug. Loh, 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 ya, kita lanjut. Aku mau ke kayangan dalem. Keke, keke, kidang apa sih? Kidang apa sih? Dina né jani sing gawe mani ben buanan gue. Bapa bakal ngajak nyai-nyai makejang tangkil kemo kekayangan dalem luas panugrahan yang dulu. Wang prasida jangan jagat yo iyo mantarane ngawe gering tan surupa. Kéngkén ja carané jani ja onyang nyai nenengan benyang itu banyaran sari banyaran ini Nyoman Karang. Nah, mesin. Masaut, masaut, Nyai, masaut. Wah, yo ampun ning samangkan lo enak, lo enak, ngadeg, ngadeg, lo enak itu, lo proyek itu, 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 itu. Bangun, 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 bangun. Bangun di mana, Nyonya? Alungguh, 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 kuingan itu. Nyugra, Nyai, ya, Nyai, nyugra, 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 ya, Nyai, Nyai. Wah, sang kabeh. Wah, sang kabeh sira yang, yang Ibu Durga Murti. Yo, yo, iki mara kawanan tinggal masuk di prayoga dalam kedekatan kita lawan sira yang, yang. Lamakane sira yang, yang Ibu, sira awet anugrahan lawan sira tinggal masuk. Demikian, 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 demikian. Sebab itu ada Waduh, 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 waduh. Iki, iki marah. Brahma Semeru. mangké wakéna suci laksana. Bareng-bareng ngadéna dadi. Singgih. Liwus-liwus kita melihat. Oh, begitu. Amang dados sigra amang dong kadijayan begitu. Wong ayu bagia niku asira gedé basur kayane mangké lawan sira Hyang Hyang niku. Apa kita manusia aku? Berarti, berarti, berarti kita bersatu. Sebuah kala di muka. Mari kanang kayangan dalem. Sakanu. Sisian pugra sama kuwinganika. Yuadoning samangkana lah enak, lah enak, reh akenu kanang kawisayan. Yuadoning samangkana lah enak, lah enak, sigra, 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 sigra. Reh akenu, reh akenu. Iya. Pendidikannya. Nah.